Алма ағаштың денесі ысып суып, домалай далмасы түсіп суыт. Домалаған алманы жер шарындай, бара жатыр бір тарғыл мысық қуып. Күзде санап шөжесін басқарма жүр, өнім жиған қағады жастар дабыл. Күн шуақтап отырған кәрі жеміз мысыққа бір қарайды, аспанға бір. Теректің де кеткендей салы суға, мезгіл шіркін осылай ауысуды. Сағыныштың есет тәтті әуені тыраулаған тырнаның даусын.